қияш, ана зауалдың магазиніне бар да, біздің бүкіл қарыздарымыздың барлығын сыздыртсыш. Е, соқсын ше. Ана сен алдыңғы жылы сол зауал магазинінен ана бір қызыл халатты ұнатып қалып едің ғой, 1200-дің ше. Соны алып алшы өзіңе. Е, қочи, молодец, айлығың түсті ма не? Молодец, жарайсың қочи. Қочи, сол шо зауалдың магазинінде ше, мынандай орамалдар кепті, соның біреуін алайшы, е? Алса, алса, ақша бар ғой. Е, қияш, былайлашы, орамалды ал да, қолыңа 700 теңгелік ана қызыл көзі бар, білезік бар ғой, 700 теңгелік. Соны алып алшы. Қанша түсті қочи айлығың? Е, 120 мың түсті, 20 мың деп, 60 мың түсті ғой, 60 ғой. Е, білесің ғой, айлықты 60 сол баяғы. Не, өзгеріп қалады дейсің ба сол айлық? Е, қочи, бері қарап деймін саған.